Selfie siapa nyanyian? Selfie. Carmila, Camila Dili, eh, Carmila. Tahu. Dia tahu serius-serius ni, Lek. Sayang, itu lagi tikus. Lihat mana, Kak? Edit terus. Pencarian Mas Pret hari ini.